Hai, fi di Iwan. A fi di Gwenan, a dyma Milltir Sgwâr. Milltir Sgwâr, ni di Blaenau. Ac yma, da ni gyd yn abod yn gilydd. Dwi'n licio cerdded a sgota a canwio o'r hefyd. Ond, really, mae'r lle gorau i wneud hynna. Gen ti'r mynyddoedd, gen ti'r chwareli gyda fyny. Lot o afonydd, lot o lynoedd. Mae'n lot o fandia wedi cychwyn o'r Blaenau. Rwy'n reit enwog fyd o'r Gai Toms, Cwmdeth Hen Fran, Frisbee o blaen. Anwledig. Yn Blaenau, mae'n lot o llyfyd i fita yma. Mae'n rindian, lle gorau ni, Dave. Oh, yeah. Chicken corn ma, di gorau mi, fyddi gorau chdi. Na, chicken masala, di gorau. Wel, i ddi, mae Blaenau'n lle mor fach, de. Mae lot o gaffis. Lot o gaffis. Mae'n 8 i gyd, de. 8 i gyd. Ie. Yeah. Mae'n ar ein, neu sandwiches a pethau bach hola, a coffis a te a pethau. A mae'n ein i dywys i ddweud fel bistro. Gorau am fi ydi Lakeside Caffi. Gorau bod, mae brecwas fanna. Erwad syl, jyst yn neis. Dwi'n cael brecwas mawr am rhyw fimpint. A dwi'n portiad, da, wedi de. Dwi'n mynd drwy'n mynyddoedd fama i gerddad. Da ni'n mynd i canwio lot ar afonydd fel mae'n twro gynnyn. Mae'n alynoedd y gwmpasu. Mae'n dylun cynofio lot yn llynoedd yma. Dwi'n gofio mae'n swnio'n wirion, ond mae'n hwyl. Dwi'n wedi. Wel, swn i'n mynd i'n bod gynnau yr un i'n diddordeb a Iwan, de, ond... Pan dwi'n dragio chdi o'n i'n mynd i'n mae'n iawn, de. Mae'n reit hwyl, dwi'n mynd. Bag gwin, awr ac yn drwm. Efo bwts o bobeth. A un gwenan. Okay. Dwi'n mynd bagwi, gynnau bwts, cyrddad, sbio yma, gynnau chi first aid, de. Mae gynnau ni... O, hwn, codd y fyny. Eistedd yn ymwan. Lot o gyfnod yn mwyn di. Ne, mae, excellent. Rhaid gofyn ni pethau'n dy ddrwg, efo tywydd, cos blina, da ni, gwyl. Cwmpas, gwneud chi'n dod y goll. So spinny a pethau. Mae hwn yn cool look. Rhaid gofyn hwnna, de. Mae gen ti plat. Hwna ti'n cwcio ar ben y gas cwcyr. Oed. Ti'n gwpan. Ti'n dweud y ben hwnna pan ti'n cwcio dy fins neu beth hwnna. A wedyn gen ti frying pan neu dy bacon yn bora. Yn cynnau bwrs, de. Bwts cerdded. Mae gennau het. Ti'n cozy. Bara ta. Awe. Cool. Oh. Chwefror Ffestiniog, a mae hwn yn un o'r tourist attraction fwyaf sy'n yma. Mae yna golygfeydd arbennig yn dod yn ardal. Mae lot o lynoedd fan yma. A mae gennych chi stwlan sydd yw o ffordd rili mewn dolwyr fan iddo fo. Swn i ddweud, mae lot o bobl yn dod o bell i weld y golygfeydd yma. Di, mae ffordd, da ni'n fath o gwerthfawrogi fod digon rili i ddeud bod o pa mor gyfleus yn un o. Na, yn rili. Ond dylsa ni, cys mae mor dda yma. Yndi. Chi'n tegnisio le dda, fydri? Efo'r gwrsaf pwer. Mae'r gwrsaf pwer yn gynnwysio hydro, fel dŵr, really, i greu trydan efo turbines. Lle maen nhw'n pwmpio'r dŵr i'r llen uwch, sef llen stwlan. A wedyn maen nhw'n uchno lawr bob hyn a hyn. A wedyn maen troi'r turbine yn gwylod yn y pwerdy. Wedyn maen hwnna'n creu pwer trydan o fanna. Fama dwi'n neud pine needle tea, maen nhw'n alw o. Neu panad, rili, allan o pine needles. Dwi wedi trio fo o blaen, de. Ond... Gwasio beth i ddeo, yn gyda? Oedd o'n ddiddorol yn byta i, de. Dwi'n neud rhaid dŵr hwnna i ferwi, fan. A wedyn... Roed y pine needles ma. Fawn yma na. A jyst gwychiad yna ferwi, fan. Iawn. Not my cup of tea. Dwi'n gwir, Dyw. Sa'n gallu mi gael tea bags.
O gwmpas Milltir2 sgwâr ni'n Blaenau, mae yna lawer o fynyddoedd, fel y moelwynion a'r dau manod. Mae yna manod mawr, mae yna manod bach. Ac os ydych chi'n mynd yn bellach allan, mae yna'r Ffetiniogs a'r Ffetinigs. So dwi wrth y modd, really. Nerwydd, dwi'n licio cerddad y mynyddoedd yma gwmpas, ie. Hanner Milltir2 i ffwr o ganol dre, mae gennym ni chwarel llechwad sydd yn 1-3 chwarel sydd dal yn agorad. Mae hefyd yn agorad i twristiaid cael mynd yna i weld a cael profiad o gwahanol bethau. Mae'n lot o lynoedd ar ôl yr ardal ni fynd oes. Mae'n rili da i bobl lleol cael fatha pysgota a ni bethau yn yr awyr agored da eto. Ie, mae'n jyst ar goleg gweud y fydri. Mae'n am adio iddo fo. Dyna ni Milltir2 sgwâr Blaenau Ffestiniog, lle mae'na llawer o fynyddoedd. A ideal e, bobl allu fi fyw, dwi'n siŵr am Gwynan. Na, actually, nes i'n joio heddiw, ond dwi'n barod am fynd yn fanad go iawn o'n de.